kuchigayo zakutaoni kuno. Tikulandireni kwina kulikonse kumene mukuonera kanema wapamwamba kanema wa Times TV. Yafikanso nthawi ya programu ya Zakumudzi. Programu imeneyi timakhala tiyenda maboma athu onse 28 dziko la Malawi. Timanga dijambula magule komanso kumadziwa kodi zikhalidwe zikuyenda bwanji, miyambo zikuyenda bwanji mode maderatu makamaka amene tikukhala. Tikumakamba pano mobwereza kunena kuti magule amene tikupasirani ndi magule amene tinajambula ndithu mbuyo umo pano chifukwa chonena kuti kunjaku kwa muliro wa COVID-19 ayi ndithu sitikuyendanso magule mopasirani amene tinajambula kalekale. Lero tikupita kumwanza kumeneku kwa senior chief Kanduku Maseko nakapeza kumeneku kumakamaka gule wa ngoma. Ndipo gule wa ngoma muchikhalidwe cha angoni kodi amatuluka nthawi yanji. Mufotokoza kwa Cornelio Sundu amene nthawi imeneyo tinawapeza nali wankulu ndithu nkhala pampando wa woyang'anira gule amene gule wa ngoma. Manena kuti paukwati gule wa ngoma amathautuluka. Komanso amanena kuti pamaliro makamaka mwina mfumu ya chingoni kapena impi nduna ya mfumu mwina yatisiya gule ameneyo amathautuluka. Pomaliza ananena kunena kuti akuti pakhala chisangalalo makamaka pamachitika chakumwa chomwecho akuti monga pa mwambo wawo wa angoni chikhalidwe chawo cha angoni. Bwanji tipite kumwanza kuchigayo zakutaoni kuno. Zidi ndi angoni yao
Popitilira ndi programu yathu, programu ya Zakumudzi. Wena nati anatimbira foni. Tili pambali pa ndithu tinokhala mangooneraso nanenso mmene ngoma amathyapira mkatimo. Ayi zopasa chidwi ana achichepere kuona kuti ayi chikhalidwe kumeneko chikusungika chifukwa amalongosola mulongosola kwa kunena kuti gule ameneyu anaso amakhala mkatimo kuwaphunzitsa kuti pamawa pamene akuluakulu amene mwaona mkatikatimo mwagule amene nditu gule wangoma atati nawonso mwina ambuye waitana anawo apitirire nditu ndi chikhalidwe chimenechi ndi gule ameneyo gule wangoma. Ndena mafunso ta kodi akulu bwanji kuti ya dzina langa Ben Mapira, ine ndi Ben Mapira. Ben Mapira ndithu ndamene upasani program imene programu ya Zakumudzi. Tikhalabe kumasa komweko tikubwereseni gule wina, gule amene akuti gule wa Nkhwenda. A bright chinguwo amafotokoza tena kuti gule amene yu makamaka gule amene uyu akuti amavina pakachitika ndithu chikondwerero kuti panali akamowa pambalipo ndithu gule kumasa kunoko munaona wayambirira ujo wangoma kumbuyo uko kumaonekera ndithu chimanga ndinakachambula nthawi kuti anthu akokolola kumene mapesi achimanga adakalipo. Tatiyeni tipitilire ndi kumwanza komweko pamene tikuona gule nso wina amene takubweresani gule wa Nkhwenda.
zigayo zakutaoni kuno. Popitirira ndi programu ya Zakumudzi pano pa kanema wanu number 1 kanema mbambande kanema wa Times TV. Tiloleni tichoke kuno sono kwe ndikana kuti kuno lina chigawo chakuno chakumwera tifanali kumwanza pano tipite kunchisi ya kwa senior chief Chiloko kumeneku tionera magule awiri motsatana ya gule wankulu mosatizana ndi gule wachiterera ndi asakale magule awiri koma akhale atatu chifukwa amene ndi magule atatu gule wankulu komanso tionere gule wa Chioda komanso chiterera. Kodi kumeneku kwa Chiloko mfotokoza kwa makamaka gule wankulu eti kuti kodi gule wankulu makamaka amatuluka nthawi yanje ndi gule wa mtundu wanje mena mafotokozera akunena kuti ndi gule amene kawiri amatuluka nthawi makamaka ya dzuwa miyezi ngati Okutobala ya September, October, November nthawi ya dzuwa kwambiri ndi nthawi imene amakonda ndithu gule ameneyo kutuluka. Chifukwa chake ndi chimodzi amanena chomwecho kunena kuti makamaka amafuna kuti wana amene akuphunzira nawo ku chikhalidwe chimene cha gule wankulu akhale alipo akhale atasekera skulu amatero chomwecho. Ya zinazo sanati tilongosolera bwino chifukwa chonena kuti amena kuti zinazo zakudambwe zinazo saulula ndefe mana kuti ife tingobwisani gule ameneyo kufotokoza kumeneku ndiko Maliko Kamwimwi. Komanso tinamva fotokoza kwa Mai Teresa amenewa Mai Teresa amanena kuti magule awiri amati pasira kwambiri pa ukwati komanso pa zisangalalo zina ngati chinamwali amatero chomwecho. Tatiyeni tipite kunchisi kwa senior chief Chiloko.
pamene patu okotedwa kwina kulikonse kumene mmaonera kanema wa Times TV. Tafika pamapeto pa programu yathu ya Zakumudzi. Sabata la mawa ndibwere ndi programu ina yapaderadera. Tofuna kuti tisacheze ndi mkulu wina wosunga chikhalidwe, kuti zikhalidwe zina kuli maboma amene timachokera zimakhala bwanji sindinene atu pano koma tizakhale limodzi. Dzina langa Ben Mapira. Pitirani kuonera kanema wapamwamba, kanema wa Times TV. Tikumanenso sabata libwera. Kujigayo zakutaoni kuno.